Austatud istungi juhataja, head kolleegid, 20 Riigikogu liikme nimel erinevatest fraktsioonidest annan sisse jalaväemiinide kasutamist, varumist, tootmist ja üleandmist keelustava ja nende hävitamist nõudma Ottawa konventsiooni denonseerimise seaduse eelnõu. Et Eesti ühines selle konventsiooniga aastal 2004, millal julgeoleku olukord oli hoopis teistsugune kui praegu. Ja ilmselgelt praegu meil ei ole enam meie rahvuslikes huvides olla selle konventsiooni liige. Ma loen teile katkendi seletuskirjast. Ka näitab Venema ja Ukraina sõda, et iga linn ja asula, mis jääb potentsiaalse vaenlase reaktiivlaskeseadeldiste ja suurtükiväe tuleulatusse, langeb halastamatute tsiviilelanikkonda tapvate ja suurt ainelist kahju tekitavate tulelöökide ohvriks. Meil ei õnnestu vältida säärast olukorda Narvas, Sillamäel, Kohtla-Järvel, Võrus ja Põlvas ja tõenäoliselt ka Tartus. Küll aga peaksime suutma pidada sõda nõnda, et vähemalt Tallinna, Pärnut ning teisi suuremaid Lääne- ja Kesk-Eesti linnu ei purustataks ega tsiviilelanikkond ei kannataks viiekohalistesse numbritesse küündivaid kaotusi. Selleks tuleb vaenlase edasiliikumine peatada. Ilma tõhusa pioneeritegevuseta, mille väga oluline osa on jalaväemiinide kasutamine, ei ole see võimalik. Eeltoodud asjaoludest tulenevalt ei ole jalaväemiinide kasutamist, varumist, tootmist ja üleandmist keelustava ja nende hävitamist nõudma Ottawa konventsiooni nõuetest kinnipidamine enam Eesti rahvuslikes huvides. See nõrgestab meie kaitseväe. Ja Venemaa, USA ja Hiina suurriigid ei ole siia maani sellega ühinenud ega kavatsest aga teha. Aitäh! Aitäh!